آية باب القراض. باب القراض هذا باب القراض ملك أنا مكن نما دلسيسو تدب الناجد أما غير ملك أبدان لنا مكن نما دلقوت باب القراض إيه ملك أب ورشة مرة قبل ده إيه إيه مكاول برون بكت دلت ولين نوفتنا يو أمار اللي سلام ناس كذي راتراكون إنجرو أمار اللي صداتنا قو سوفين نوفتنا إسلام موته آية إسلام فينا نو آية عن سهيل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم آية أنا جل عربت تنقل لي مالي مال تلاو دو عربت قليم فدا قال نجد ثلاث والنسده جد البركة والنسده كيس بركة تجرى ثلاث فيهن بركة ناهو بيكا كن اللي ثلاث مالي ملك أنا مكن نينا مدلشيسو ملك سكن نتي هو في دلقان بينه ملك أبات أما سن كيسا كملك أبوي كدلقون بين نجرا نما دلقوا بكجرا فاسألوا على الذكر إن كنتم بي وما وام بي أتفق يو لفا أخافتين بين نما أخافوت يو غاري أوفتين بين نما غارو نوا دلتين ملك أبات في دلقوا بيتا بيكا ملك نتي مليون تقول نتي دلدلي بو أدقوا دم نجتة تكنو ملك كيتيمي ملك مليون سكني أن أتدلق أبو بواد دقوت منو توري لفازنا في سامو هدا دلقا بيناتي بيتا أكمين لنتازو كم ملك سكني بواد دقوت أمنا سنجابلي هكذا ناكن سنجرو بيك كما سكني تبولي ناقل سنجني وهم بوان أرقامي أدق أم وليك أم ناجر إيه أما سنغالي ملقا خنيته بو أوان أرقامي أدقو فدنا نام اتين دلقدي أكس جيچو أرون أكس إسلامني قرى لمانو قرى قبه بيكا إيه نمنو دلق وان ياتي رقامي ركون قبو بو أرقامتي فكي أتت مقالة باتي دلدلا أنتو كما نياتا كيتي چيري كيتي فتئتي تحفت أدقو دم تنجيچو هميتو مالي فيهن البركة. إيه ثلاث فيهن البركة. ثلاثة مالج ثلاثة مبتدأ فيهن جار ومجرور ثلاث فيهن جار ومجرور بركة مبتدأ الثاني فيهن ما يكون في لال في مال جار انجرا سنكيز جار ان جار انجرا مقا جار مجرورة جنيل جارات نفهم أملال ثلاث جد أم دمات إمي دمتين مدمة لا مبتدأ جد أم ما قاطعوا بيتم أما مبتدأ فيه جار مجرورة جاران كمني في سن فيه جاران مجرور جاراني جار مجرور جار ومجرور جد البركة. بركة مبتدأ لما فات دمات يبيك ما جد فيهن جنة فيهن بركة أما سمالي إيه قال لي لما فات أما جار مجرور مبتدأ الثاني جار مجرور مبتدأ الأول جان كدرات نعم البيع إلى أجل. توقفاني غرغرة بالما يونا ما غرغرة بركة قباجد راها قوت بيكي نمسن فكيا نما توقت دفته أتوار رابط أبو بالما غويا غنا نافذ يوت راها أرغتي أبو شلينجي أركا أبو تنفع أبو ربي ساهاته راها قوت أما غرغرة توقف بالما غرغرون كات غرغرة وعليكم السلام ما شاء الله يا قطر غرغرو قطر غرغرو إذن كتابك أنا بالله من بتتنين بيتني قطرون ويا كان سنيفين نجتني نافدي سما قد نفتح دك أوابتاتو أبو جار ناكني تاديمات نسنجد راها أرغتين ديبتوات أبو تناني فرا
waan barcaa argadhe jettee biraa kutta jechuu beekte maal jennaan tasilaa dhakafaltu baatii irra sii qabi sii laafte musii laafne atillee keessa du'aa hin gootuufi namicha san illee barakaa jiraa jedhe du'aa argata liqii miti huunjoo bituu liqii bituu qabaan bituu qaxaroon bituu mee nuun gal baallamaan bituu amma waan adda bitte ji'a lamaa sadii ji'a shaniin booda naa kafalsiin jechuu liqii miti liqiin beekta mallaqa dhuftee irraa liqeeffatu baallamaan bituu huunjoo bituu liqiin beektani gaafsan kafaltaa jee baraka keessa jiraa jee takka والمقارضة ammallee waa nama kennanii nama dalasiisuun illee baraka keessa jira miskiintichumaa dalagaa beeku tokko abbo utuu horii qabaadhe silaa akkana dalagaa isin namni isin keessa dalagaa hedduu beeku hin jiru daldala ufii mallaqa dhabda eessaa fuutarree amma fakka isin keessa ka digirii qabu jira laal mee itti fa'utu ay beekumsa kiyya kana uduu fayya horii dhabatu akkana nama teessisa beekta qabeenya uduu bakka dandeettii qabu miskiina aabaa caataa yookaan aabaa caataan beeni taajira gurufaa jaaragamtu jira uduu doktorri laftaa'ee miskiina akkanatti ta'a silaa qabdanii fi kiliinii reessitanii keessaa waan arganneen wanna jedhu achi keettanii hay namni hambaa beettanii utuu ta'e qaataa'u akkas godhe kee nama ufii kanan beekan qaalluun biyyaa salphoorti biyyaa caancoo jira nama ufii hin beeku namni amma warri kuni warri neersii xiqqoo ta'e doktor jedhanii addunyaa tana ol fuudhanii beettanii tanamaa amma utuu isin kiliinii tokko bittanii fi bantanii itti kennitanii achuma keessaa jalan leenjitanii utuu gargaartullee taatanii waa dhiquu barattanii gaafa si gara biraa deemtan koorsima fudhattan jechuudha. وخلط البر ammallee waliin laaquun jedhe maali البر بالشعير ammallee warra shamarranii ilaala kun qamadii fi garbuu waliin laaqatanii daasisu barakaa qabdeetanii waan sana eenyu beeka mishingaa fi boqqolloo fa waliin makuu yoo makanii daasisan akkasimi barakaa qaba baabura hojjatte warri nyaatu akkatti mana barakaa qabu teetta maasha Allah ummaa gaba kaddamte garbuu yookaan mishingaa fi qamadii waliin laaquu boqqollaa qamadii waliin laaquu barakaa qabaa jedhe البر qamadii fi والشعير بالشعير garbuutti eda'atu daasiftee wofcoo geessitee innaa akka itti barakatu ol kennitanii hin beennu jedha warri gariin shamarran akkam maal jettan barakaa qabaa أنا بود أشيك rabbi maalis amma sin barsiifna si daawwatan ka dubbata warra dhiiraattos keessa dubbatu duuma gara si keessanii eeguwan naam sunillee faayidii qaba laakka shuumoo gariin kan atara san gammadi udu barbaadu wanni sun nama nyaata gariin bee shuumoo keessa atara barbaada boqqolloo eenyuwaaf nama jaalatu hafe barakatti dubbii udu atara callaa ta'e jalaa harataa beek aya للبيت amma dubbiin tana manaaf jechu gurguraa fi miti laalil bee gurguraa fi miti jettu fakkeenyaaf ati xaafiin kun taalli tokko kam jooniyaan tokko kam xaafiin jooniyaan tokko kam kun birrii hagam birrii Itoophiyaa shan haa jennu boqqolloo naaw kuma lama qaba xaafii amma laala boqqolloo kuntaala hagam xaafiin tokkochi boqqolloo kuntaala hagam bitaar shaniimi shanniisi boqqolloo kuntaala lamaa bitadhu xaafii cinaa imaash bitu si barakate mun barakan laal joonii hagam qabde joonii hagala sad ma wali yoo taate buttee nam ta'u akka ajaa'ibaata yaa haraam han taatu hin taatu gashi jechuu
maali jiraachuun akka abashaan ta'inaa jedhe warri qeensa guddisu albee abashaatii jedhan albee abashaan taatu haya gurguraa fi miti jedhe sun been bilcheesse dheedhii miti kanaa kun laaffisoo inuman bunnu buddeena illee بإسناد ضعيف amma sananni da'iifaa ma'anaan sahiha jechuun ma'anaa isaa jariibdee ilaaluu dandeetta waan ajaa'ibaa ma'anaa isaa ammoo sahiha jedhan yoo akka itti silaa biyya keenyatti paastaallee akka itootti itti fayyadamaniimi bariisallee beektaa asin nyaata argine malee biyyatti nyaatanii bariisa kan akkamiin nyaatan biyya keenyatti ma buddeen irratti paastaallee waxii godhataniimi itoo godhatanii biyya keenyatti qaalii keessa suugoo akka suugootti nyaanna malee akkana harree nyaanna biyyatti وعن حاكم بن حزام رضي الله عنه أنه كان يشترط كشرطي قدو تأي كسير بلفتو تأي جد بلوغ جبات برد حكمي ساولين نمني بلوغني قلي في جباتن وري بلوغني ناقل يتنجر تنيمي ججب وري بلوغني قلي بلوغ تفسيري ولي قلي وما اتهم هيا أنه كان يشترط على الرجل غربان رك شرطي قدو تيجي سير بالفتو تي غربان رد إذا أعطاه يروت أعطاه مالا هوري يروت تكنو إلى تلي هوري كان كيو نمك كنتو شرطي بالفتة تكنو قبل yeroo horii itti kennu shartii itti bulfate sila taajira akkamii taatan akka ajaa'ibaasi darasaan tun taajira guddoo ta'uu qabdan inshaallah مقارضة maallaqa itti kenneet dalasiisuu of itti kennee warra beekumsa qabu jira itti kenna yookiin faarmaasii tokko bana dilbi kenna haa hojjetu hojii ajaa'ibaatti keessa jira isinillee huccuu adii uffadhaa keessa deema waa mimmiicaafi kolfitarre waan akkasii dugootani kunu amma gurraalee afaa itti matuun beenne kunu kastamaa godhatee itti yaa namni keenya ألا تجعل مالية akkuma gurbaan jee kaayyoon taane malee adii tu operaasyoon na godhu malee namni gurraachi naan fedhu amma oduu oromoo yoo ta'e isaa miti ka biraa barbaannoo jettan malee naam haya ألا تجعل godhuu dhabuu jedhe amma gisee horii itti kennatu maal godhuu dhabuu مالية horii kiyyan godhin jedhe yeroo itti kennu beek أوكي، مالي horii kiyyan taasisin jedhe akkamiin godhin jedhe karaa sagalee takka eenyu beeka faarmaasii takka horii estiraati eenyu beeka karaa sagalee karaa saddeet halaaliin sun laalime horii guddaan qabdu bakka achi qabdi في كبد رطب رطبة wanni horii kiyyaa waan tiruu jiituutiin hin bitinii jedhe itti kenna atillee beetti kennita waan tiruu jiituutiin hin bitin horii kiyya jedheen takka waan lubbuu qabaate waan lubbuu qabaate horii kiyya hin bitin horii kan keeyotti kennite illee seera bulfatuu qabda naam ولا تحمله isallee baadhatteen deemi horii kiyya qabatteen deemin jedhe isan baachisin jechuun baadha qabatteen deemni jedhe hin baachisin jedhe maal hin baachisin jedhe horii kiyya hin baachisin في بحر markaba yaabbattee illee daldala markaba irra hin deemin jedhe uduu markabni garsiin galee achi duute hin deemin jedhe baara yaabbatin jedhe doonii yaabbattee hin deemin jedhe horii kiyya namni nu nama kamtu dhumaara baara keessatti yoo bonni itti been duuti horii kiyya waa horii ofiitiin dalagu itti mataa rameek horii abbaa malee abba lammiin qabu dhageetteettanii abbeeraa qabaa horii hin qabu itti waan horii ofii akka itti dalaga itti maara horii kiyyaani waan tiruu jiituutiin hin bitin waan lubbuu qabuun isa qabattee bahaarallee arabaan dhaqee waa bitee markaba as deeba jettee bahaarallee yaabbatin doonii yaabbatin jechuudha
horii kiyya qabattee teetiyoo korka jetteillee horii kiyya raasadhiisuuf yaabbadhu itti kennitee dalagi jettaan bakka hamtuu irraa naa qaba horii ofii abbatti uffataa mire yoo inni horii isaatiif akka fedhe illee inni akka fedhe godhuu danda'a kanaafuu ati horii kan kebeettaa karaa hin banne yaalta in fudhata maaltu isa dhibee kan biraa harka banee fudhatu jira ولا تنزل به في بطن مسيح hin qubatini jedhe bakka yaa'a galaanii yaa'u bakka galaanii yaa'uun beektaniimi ولا تنزل به hin qubati horii kiyyaan bara wayii dirree dhawaatti nama hagamtu dhume galaanii dhufe bakka galaanii yoo roobni muummee roobe keessa kan yaa'u hin jiraami usuma warri asii argine bara wayii ganna hagamadhaati dirree dhawaatti nama naannoo magaalatti hin fidne nama namni hagamtu keessa dhume dhalattee taate yoo nama hagamtu dhume waan gara fagoo roobee galaanii dhufee mire bakka galaanaa saniin hin qubatini jedhu horii kiyyallee bakka galaanii yaa'u hin qubate horii kiyya roobni dhufee muummee roobee asii keessa kan yaa'ee dhuuf ima tolfate inni horii ofii maalii jaa beektaa namni kun akka itti horii jaalatu amma kiisii garaa keessaa keessa geettee tamuta gubbaati sinam ka keessaa gadi lubbu gad aansanii ملك فإن فعلت شيئا من ذلك يو وان سندلت دجد وان كمين دلك فإن فعلت شيئا من ذلك وان سيه مكانا يو دلت دجد ونقم وان تروجي توتين بتين بحر اللي يابتي هوريكيان بكا دوكا غلاني كيسي يون قباتين يو خنا دلت دي خرا غلاني كيسي يو يجو دوكا غلاني كيسي إجا غلاني كيسي يو لولا أنك يا فقد ضمنت مالي مالي هون موان دل تكنا أشجع سان قباتين جد نمني قباتو أتأمل خرا أس قباتين تامي بكي تيسون كان كي بكا غلاني كيسا تاون قباتين منانو جد هوريك يا قباتين بكي نتاول هيا فقد ضمنت مالي هوريك يعني كفلتا جي أو خنا دلدين هوريك يا باد yoo baharaa yaabbattee baarillee si liqimse deeni sirra jiraa beeki yoo karaa galaanni keessa yaa'ullee qubattee si galaanni sirra gara deeni kafaltaa beeki yoo re'ee hoolaa waan tiruu jiituutiin bitte feerroo dalage jechuudha midhaan fa boqqolloo fa muka fa goga waan hin banne deeni sittaa jechuudha sunni waa tiruu jiituutiin ka tortore warro deesse jabaadhaa jedhe وقال مالك في الموطأ حديث موطأ كيست موطأ بن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه عن جده أنه عمل ندلق يجد نعم في مال هوري كيست عمل ندلق سيسي عثماني دلقي جد إسا دلق كنو عثمان بن عفان دلقي جدتو وري كيست لعثمان عثمان دلقي جد على أن الربح bu'aa irra jechuun jidduu isaaniititti bu'aan argame adha miiliyoona tokko yoo waa bittee kumni 50 yoo adha argame kumni 10 argame kuma 5 adda fudhatan jechuudha yoo kumni takkatti lamallee argame kuma takka takka adda fudhatan waa inni seeremu in kan yoo inni waa inni seereen bitemu akka jedheetti kennee kunu awwalu sharti wa akhiru salama akka jedheetti kenne waan kana ala ammoo kasaarullee maal kan farare
deeni irra jira kaa maa deeni nama namni fuudhee oduu akkam duraan dhaammate duraan dhaammate warra aanaa keetii kanfala aanaa yoo hin qabne guyyaa qiyaamaa mararra amire aanaa malee dhalataa namni aanaa hin qabne mee isin keessaa ilmi mahaa qabaatu yoo namarree kadhate makan fala وهو موقوف صحيح موقوف ماني صحيح جد باب المساقات أما اللي باب المساقات باب المساقات والإجارة مساقات يجون دچي والدلسيسو تدب الناجد ايه دچي تكيرتا نمكن والدلسيسو فيها والكريفة اللي تدب الناجد أجران والإجارة أما أجران من دان جيجو ايه كولي والفتو يوكنا لفتن من دان غرغرو كولي والفتو كولي ايه نمني كولي اولي بيكو سنكي سامي والفتشا أما قس قلت واكولين سيني أبانيسو هاي هن نستيم كولي والفتو والكچارة توجج كچاري ايه هايا عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ابن عمر عبد الله بن عمر رضي فمن ربي سر جالته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربي عامل عملا ندلسيس كنو لال ايه نون دلسيس عملا ندلسيس رسول ندلسيس أهل خيبر يهودا خيبرني ورد خيبرني دلسيس جد سلا يهودا تنوت دلسيسو كوابيكا فرنجين فرجة جنة وسمكزس دين أما كنو نيروبي ربني أرني اللي نباتا متمسيين بشطر ما يخرج منها ولكا هوريس الرابوكيتت يو جونيا دي دم باي كودان كودان دفودت وان اچ كيسا بوكيتت چيناتي ولكاتي نصفي سا من ثمر تمر الرا من ثمر فري راجچو مدا الرا أو زرع فجافة ما الرالي تمر فات تبانا تمرين ثمرين ايه هو أمو من أن فجاسني بيتا تمري أمو قمدي فا بتا تمرة إسين نابني من إشارة قسمنا هناك بيجت أوادا بنغ موزة متفق عليه بخاري مسلم توديس وفي رواية لهما رواية بخاري مسلم تاتك ستي فسألوه سقافتني أن يقرهم بها يهودا وان سئرتي إسان سبچيسو قافتني رسول أبو لفتين رانو ياسيني دلاينيتي كت وان أرغن الدقو دمنا رسول خدتن محمد النباس يعني عمر النباس يعني بيتني رضي الله عنه مدينة دورتين جت يهودان ركعت بيت بي هنچب بيت غلطتي نمني وركعت بيت هيومن جچا رگتني هيومني هيوما غدتن يصير ركعت كون بي ون غلطتي اسي ون تيارو في بود اسي سلاچ نو فيته بيت بي كين ترى اتر ديبو فيتي امي جونن مال على أن يكفو هيو لي وسلطان ايا ها على أن يكفو عملها دلقا إساني قاو في نتني جينا ندلينا وهند تعطاني جينا جانين ولهم نصف الثمر midhaan achi irraa booqixxee kennu cinaa kenninee cinaa hambifannaa yahudaa silaa akkasitti jenne kaampuuna isaanii argitanii
سوبر ماركت ثاني سلاتين نتما قدامنا بيكا نصارى صدات فقال وقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجع ربي نجدين نقركم اسين لكم ناجد اسين سبتشيم اسين ديس ناجدين على بها بها اسين الرججو كيبري تنرد اسين ديسنا اچما اسين لكسنا على ذلك ما شئنا حاجه فين يو فين اسين يامنا جچو جل جرابيك يو فين اسين ديسنا يو فين سائر اسين ديم نو فين امو اسين يامنا جي فقروا بها ندي اچي سنر لكفماني جد اسين رديسن حتى أجلاهم عمر haga umar yaasutti zabana mootummaa umar yaas yahudaa achi umartu nu yaas jettee himattiya umartu yaasee ma waan dhugaa waa halla bee abal qaasim nu dhiisee ati maam nu haga feen isin dhiibnan jenne bee nu hanjamaa nu godhe jana hin kijibdani yaa jee yaas abdallah ibn umar cab miila cabsani buqqisani أن رسول الله صلى الله عليه وسلم naam دفع إلى يهود dafa'ani kennee jee gara yahudaa yahudaa amma simaa dalaguu fi إلى يهود خيبر yahudaa kee bariititti نخل خيبر نخلي ميتي كي بريسن وأرضها دچي سيلي نكن يهودا كن هذا لغني في على بيتي كن أن ايه يعتمدوها ايه على أن يعتمدوها يصير رد دلقوا رد اكا دلقان دلقا جد من أموالهم هوروان هوري إساني تباسي هذا لغني في دلقا جدين من أموالهم هوري إساني را وفما وان تاتا دچي سني ها اونتاو ها اكافو تاو ها تولچو تو وا هند سيت هوري إساني تنغا جچو ايه هجي هند قبندن باسي هند باسني قودم ما تجچو ادما هرتو دچي خيبر اللي جچو دچي لكو وايسي تقمدي فت شطر ثمرها مدا اچ رابو چنا اساتو جچو اساتو رد كنافو تيتي ولا فقبات يهودا فكن تاسي كوت إرتا إيه أما ماشي نقلنا إن شاء الله أورومية تلي إيه يمتين ربي بركة كيس نواكو موتي جل اللي راكاسي موتي كجيران إيه آية باب القراض باب القراض هذا باب القراض ملك انا مكنني مدلسيسو تدب الناجد اما غير ملك ابدن لي مكننا انا مدلغوت باب القراض ان ملك قب ورش مرني قبدن ايه مقا والبرون بكت دلت ولل دوفتنا يو امار اللي اسلام ناس كيسيرا تراكون انجرو امار اللي صداتنا غو سوفين دوفتنا اسلام موته آية إسلام فيننو آية عن سهيل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم آية أنا جل عربت تنقل لي مالي مال سلاو دو عربك قليم فدا قال نجد ثلاث والنسده جد البركة والنسده كيس بركة تجرى ثلاث فيهن بركة ناهي بيكا كن اللي ثلاث مالي ملك انا مكنني نما دلشيسو ملك سكنتي يو في دلقان بينو ملك بات اما سن كيسا كملك بو كدلقون بين نجرا نما دلقوا بي كجرا فاسالوا على الذكر ان كنتم بي وما وام بي اتفق يو لفا اخافتين بين نما اخافوت يو غاري اوفتين بين نما غارو نوا دلدلتين ملك بات في دلقوا بيتا بيكا ملك كنتي مليون تو كنتي دلدلي بو اد قودم نجتي تكنو ملك كيتيمي
mallaqa miliyoona si kenne ati dalage abbo bu'aa adda qootamnoo jette horii lafaasinna saamuu hedda dalagaa beennaa ati beetta akkamiin dhalantaa tukaa mallaqa si kenne bu'aa adda qoodamnaa siin jamalee hagana naa kensi hin jedhu beeki kuma si kenneeti dhibba waliin naa galchi hin jenne waan bu'aan argame adda qabnu walii qabnaa jedhu amma isinii galee mallaqa kennitee bu'aa waan argame adda fudhannaa naam ittiin dalagdee akkas jechuu qaroon akkas islaamni qara lamaanuu qaraa qabe beeka namni yoo dalagu waa nyaatee dhugaa rakkoon qabu bu'aa argamte fakkee atadha magaalaa baatee daldalaa oltee kuma nyaata keetii ciree keetii fixxeeti taafte adda qoodamtan jechuu hin miitu malee ثلاث فيهن البركة ثلاثة مالج ثلاثة مبتدأ فيهن جار ومجرور ثلاث فيهن جار ومجرور بركة مبتدأ الثاني فيهن ما يكون في لال في مال جارة جارة انجرا سنكيز جارة اين جارة انجرا جارة جارة مجرورة جنيل جارة كفيم أم لال ثلاث جد أم دمات إمي دمتين مدمة لا لا مبتدأ جد أم ما قاطعوا بيت